عليه وسلم يوم العيد لأجل صلاة العيد. Ako ti je krv uzavrela od ljubavne draži, tad skromnost zaboravi i voljenog traži. Sve poznato shvati, daleko je od znanja. Otvori srce za ljubav i budi rob tog stanja. Zar će ašik lud od ljubavi ludost svoju otkriti? Zar će neukrotivi čovjek vjetra srce svijetu pokloniti? U vatri aška on će voljenog dozivat, bosih nogu i razderan s čežnjom smrt će očekivat. Pauk svoju mrežu plete, majstor je svog zanata, u svoje mreže aška i nas voljeni hvata. Jeste li čitali kitabe stare u kojima ašk vrije? Tu se pamet gubi, tu krv gori, tu se vino pije. Opijenost, bolna čežnja, suština su sušta. Ašk ne leti prema nebu, ašk se s neba spušta. Zar ne vidiš kako zemlja nebu robuje? Zar ne vidiš kako ruh nad tijelom caruje? Kad se srce raspukne i porastu u ptiću krila, to se krv uzavrela, od ljubavi opila. Tad nebesa igraju, plešu sjajne zvijezdice, cijeli svemir uzdiše od ljubavne groznice. Srce sija od daška, svjetlost tamu prekrila, u ekstazi ljubavi sva se bol izgubila. Ja sam nijem pred tobom, o voljeni ti govori, zbog tvog lica cijeli svemir od ljubavne čežnje gori.